ပြီးတော့ नाश्ता, दाल, चाय, အားလုံးလည်းပါ कॉफ़ी, फल, फूल, इन सभी से स्वागत किया है। तो बर्मा से आए हुए भदंत और म्यांमार से आए हुए भिक्खुनी संघ, सयाले संघ, मॉन्क्स, नन्स, देश विदेश से आए हुए हैं। बर्मा, स्विट्ज़रलैंड, नेपाल, अमेरिका, इन सभी देशों से ये सारा भिक्खु संघ यहाँ पे आए हुए हैं। बहुत ही कम समय पर आपने बहुत अच्छा नियोजन किया है और बहुत श्रद्धा भाव से भिक्खु संघ को नाश्ता प्रदान किया है। सभी भिक्खु संघ आपको आशीर्वाद देते हैं, आपके प्रति मंगल कामना करते हैं, आपके प्रति आशीर्वाद देते हैं। करतो मी 2 मिनिटात करतो। सभी को आशीर्वाद देते हैं। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. Dhammaṃ namāmi, saṅghaṃ namāmi. साधु, साधु, साधु। अशा प्रकारे।